Nos a biaha resientemente pa Spaña, un grupo di 12 alumno ku dos dosente, ami ku otro dosente di skol. E ta un proyekto di Student Mobility di Erasmus Plus, SKOA tin akreditashon. Anto nan a promové den skol sekundario di SKOA pa hasi uso di fondonan aki pa biaha ku alumno. Nos a gara e oportunidat ku dos man. Nos a organisá un biahe ku un interkambio eskolar ku un skol na Benidorm na Spaña, Kosta Mediteráneo. E dosentenan di Benidorm a bishitá nos na ougùstùs 2024, anto einan nos a pone kontakto ku nan pa krea e posibilidat pa biaha ku muchanan. Nos a biaha ku 12 mucha, e selekshon tabata di grupo di Kiwanis Builders Club pa duna un, kon bisa, un reward pa premia nan den un sierto sentido pa nan trabou komunitario ku nan ta hasi. Tin vários rekisito pa bo yega na remarke, entre otro bo puntonan mester ta bon, komportashon mester ta bon, pero tambe kiko ta e èkstra ku bo ta hasi den skol. Den e kas ku nan nan trabou komunitario ta hasi ora ku nan ta sobresalí den skol. Anto dje nan nos a saka 12 alumno. E 12 alumno ki nan ta di mucha di derde i vierde klas, dus muchanan di derde klas i èksamenklas. Programa di interkambio, dus konosé loke ku ta un skol òf enseñansa na Europa, komunidat europeo, finansamentu europeo, etsetera den skolnan pa proyektonan, pero tambe interkambio kultural. Dus e programa ta ta unu hopi balansá, kaminda ku muchanan ta bishitá un skol, nan ta haya lès pero nan ta interkambiá ku hóben tambe. Esei ta hopi importante pa e programa. E parti hopi bunita di e skol ta ku e skol ku nos a bishitá ta un skol ku ta promové i ta para pa inklusividat. E di dos dia ku nos a bishitá e skol ta tin un tipo di weganan Spel Zonder Grenzen i e timnan ta ta formá pa alumnonan dje skol i di nos alumnonan. Anto den kada tim ta tin muchanan ku outismo pero tambe ku Down syndrome. E skol kinan ta kere den enseñansa inklusivo, es desir bo ta un hóben, bo ta un teenager anto bo ta bai un skol. Anto doesn't matter bo bo ki bo tin etcetera, bo ta bai un skol anto e programa ta wòrdu adaptá pa bo. Anto esei ta algu ku nos muchanan por a eksperensiá, ku ta algu hopi úniko. Nos ta pensa hopi, e sistema hulandes ta pensa hopi den separá, na e skol kinan nan ta pensa den trese tur hende huntu. Pa mi e biahe banda di ku bo ta siña hopi e ta èt riba bo CV. E muchanan kinan outomátikamente a drenta den e programa europeo awor akinan. Dus riba nan CV nan ta registrá, nan a haña un kode tambe europeo. Es desir ku si nan bai studia den na Hulanda den futuro òf na Europa den futuro, nan ta den e sistema europeo kaba. Dus esaki ta èt na nan CV. Anto banda di loke ku ta e parti akadémiko, e ta hopi importante pa e muchanan ki build up riba nan curriculum vitae tambe. Den nan kaso, nan tin Kiwanis kaba. Dus ku service club kaba ta eta nan CV, awor pone experiencia kinan ku Erasmus ta un otro ya peso riba nan nan curriculum ku den futuro ta habri porta pa nan. Pero hopi importante tambe ta pa e muchanan kinan siña abilidatnan. Anto e skillsnan ei ku nan ta siña, skillsnan social, kon pa bai om ku emocion, kon pa konekta ku otro, kon pa presenta bo mes, kon pa komunika, ta keda e base importante banda di tur loke ku ta teknologia. Bo no por kita esei. E skills ta keda importante. Anto esei ta algu ku anos konstantemente ta komuniká ku tur departamento, ku ministerio, ku SKOA, etsetera, etsetera. I tambe internamente den skol. Nos ta den un proseso awor akinan di kambionan grandi den enseñansa. For di departamento di enseñansa kaba tin diferente dokumento riba mesa ku mester wòrdu revisá. Vooral pa loke ku ta mavo, havo, vwo, dus loke ku ta e avo-scholennan. Anto loke ku ta keda bin ariba i ta keda hopi importante ta abilidatnan. Anto mi ta kere nos tin ku focus riba esei.